Ini kerugian yang akan kamu rasakan jika gagal dalam menjalani pengobatan TBC. Pastinya kamu akan mengulang pengobatan TBC dari awal lagi, sehingga pertama, pengobatan TBC akan berlangsung lama hingga bertahun-tahun. Kedua, dosis obat antituberkulosis akan meningkat dan efek sampingnya akan 3 kali lebih menyiksa tubuh. Ketiga, 90% penderita TBC akan merasakan putus asa dan depresi hingga kematian. Sebelum akhirnya kamu menyesal karena TBC tak kunjung sembuh, kamu harus dampingi OAT dengan Propolis Hepro. Berperan sebagai booster pengobatan TBC untuk mempercepat penyembuhan sekaligus meringankan efek samping OAT yang menyebalkan. 85% dari customer Propolis Hepro telah menyatakan kesembuhannya dari TBC. Dapatkan segera produk terlaris ini dan dapatkan promonya hanya untuk orang-orang yang tercepat ya. Ayo langsung klik keranjang kuning ini ya.